Un jour de plus où j'achète encore du n'importe quoi. Hello les copines, j'ai encore dépensé de l'argent dans les blend box. Je sais pas pourquoi, mais j'ai une addiction de ça. Bref, voyons voir ce que j'ai pu obtenir dans ces boîtes. On commence d'abord par un Hypers de Sonny Angel. Les Dreamy sont de retour. Alors j'en ai acheté un et je suis tombée sur celui du panda. Il est beaucoup trop mignon. Ça me fait un de plus dans ma collection. On passe maintenant à ceux que j'ai pu acheter à Pop Mart. C'est trop bizarre, mais à chaque fois que je passe devant ces boutiques, je ne peux pas m'empêcher de rentrer et de m'en acheter. En fait, je me dis toujours, je suis déjà là, donc autant que je passe voir. Et une fois que je rentre dans la boutique, je me dis toujours, je suis déjà dans la boutique, autant que je m'en achète une. Bref, c'est vraiment un cercle vicieux. Revenons à nos boutons. Le premier, c'était un blind box d'accessoires que j'ai acheté pour ma copine. Elle voulait les chaînes de cette collection, mais je suis tombée sur un pint. Ensuite, j'ai acheté 2 blind box Hirono, le Petit Prince. Toute la collection est beaucoup trop jolie, mais moi particulièrement, je veux le Petit Prince avec un bocal de fleurs. Et finalement, je suis tombée sur l'alcoolique et le serpent.